Pacah Paruik 30. Luar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-temanku tercinta. Akhirnyo awak basobok baliak di Pacah Paruik 30 ko. Dan di Pacah Paruik kini ko awak nio mambahas tuntas tentang baralek. Namonyo baralek itu adalah pesta dari akhir perjalanan cinta. Tapi jan salah, prosesnyo akan panjang bana yang harus awak lalui. Salah satu yang harus dilakukan di saat sabalum baralek tu adalah maundang. Iko harus bana dan penting bana, kok ndak rami alek awak doh. Banyak caro-caro dan gaya maundang itu. Ado nan emang pakai undangan bana nan nyo bueknyo. Ado nan dari surek tulisan se, ado nan dari WA, ado lo nan dari rokok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dapen. Daton. Sehat, Dapen? Alhamdulillah. Rajin bana. Ndak lo doh, sore-sore mangaluan karingek. Iya, iya. Ambo ka maundang rencana, Dapen. Maundang? Iya. Duduaklah lu, nak. Ndak usah lah, Dapen. Yo, ndak usah. Ambo ka maundang anak baralek. Anak baralek? Iyo. Sia tu? Si Rio. Baru patang SMP ambo caliak. Tanggal 2 nyo baralek. Tanggal 2. Iyo, ambo barok bana, Dapen tibo jan sampai lupo tibo, Dapen. Ambiak lah. Tanggal 2 kan? Tanggal 2. Si Rio yang baralek. Si Rio. Baru patang lulus ambo caliak. Ah, iyo nak dapek padusi. Onde. Cocok, ya kan? Ndak nyangko ambo. Namonyo jodoh. Sia nan ka tahu. Ambo pai lu deh. Insyaallah ambo tibo. Sabatang lai. Untuak makan siang. Ah, itulah contoh awak maundang urang nan kurang ko, ha. Kok lah taundang urang sadoalahnyo, pasti pas akad nikah rami nan manonton. Urang lah rami tibo, urang lah banyak nan sanang, tingga manunggu basalam se lai. Eh, penghulunyo suko bana talambek. Tolonglah, Pak, mambana awak, Pak, ah, iko lah tasasak, ah. Jam bara bajanjian mahulu ko patang? Kapatang jam 8 bajanjian. Ko lah jam bara tadi ko? Ndak cubo telepon lah. Telepon se. Iyo, telepon se. Halo. Halo, assalamualaikum, Pak. Ah, waalaikumsalam. Alah tibo di ma, Pak? Iyo, ko lah di jalan. Ah, yo. Santa lai tibo. Ai. Iyolah. Ambo tunggu, Pak. Alah. Yo. Capeklah, Pak. Mambana, Pak. Urang lah tasasak, Pak. Ko lah satangah jam lo lewat ko mah. Cubolah telepon baliak lah. Telepon dulu ya. Telepon se baliak. Semprot biar glowing. Jilah. Telepon tu. Ya. Lah tibo di ma, Pak? Iko lah ampia tibo lah. Lah dakek kan? Senek lai tibo. Yo, capek se, Pak, ko urang lah manunggu sadolahnyo, Pak. Yo, yo. Tunggu ntah. Ha, lah. Capeklah, Pak. Mambana awak, Pak. Ah, urang lah tasasak, Pak. Eh, Pak sapa je. Halo. Lah dakek ma, Pak, sabananyo, Pak? Ko nan marawa tagak ko, ah. Ko lah nampak marawa, ya. Pas di simpang bana. Apak lah dakek-dakek se dari tadi. Sabalah. Urang kalau nan saba ko, dapat juga yang sabar. Wih, sabana lah dakek ko. Sabar ya. Ya. Yalah. Tasasak sado aja. Dah pai karajo lai dah. Karajo lai. Iyo, santai lai. Deh, di ma, Pak? Lamo bana, eh. Tadi lah mulai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Konyo ai. Batua, Pak. Alun mulai lai. Alun lai, Pak. Kama se Pak tadi? Banyak bagalek, Pak. Jak pagi jo 6. Ciek gagal. Dek kaki anak daro bakada. Pak, mulai se lah, Pak, lah talambek bana wak. Iyo, dek a nyo, mulai lah lai. Wak panggia MC lu, Pak. Manga lo pakai MC, kalau karajo rancak ko, rancak dipacapek. Jan tu tunggu MC lah, lakeh lah, awak tasasak. Emang ka pai bagalek, Pak, liak? Pai servis motor. La ilaha illallah, urang tasasak tu, punah lo. Tapi menurut awak, ndak seluruh urang merasakan kebahagiaan di hari pernikahannyo. Misalnyo, menikah dengan keadaan tapaso. Baa nan sabalumnyo den sabuik, si Ara harus bajadi jo anak tu. Anak wak ndak nio jo anak tu doh, Pak. Janlah dipasoan, ibo wak Ara. Iko untuak awak dan untuak inyo juo. Kalau kuriak induaknyo, rintiak anaknyo. Anak wak akan sanang dan bahagia jikok anak kito jo anak subarang tu. Tapi kok itu urangnyo, ancak cabut. Lari! Lari capek! Yang paling mendebarkan di saat pernikahan tu adalah ijab kabul. Mangkonyo banyak macam-macam ijab kabul yang terjadi di dunia planet semesta ko. Saya nikahkan, saya. Sabar, Pak, sabar. Jangan grogi, Pak. Bisa, ya. Saya gulingkan adik saya. Saya terima nikahnya. Ah, ini pandai. Oh, pandai. Sebelum kita masuk ke acara inti, mungkin ada yang mau disampaikan dari pihak keluarga untuk calon pengantin. Ah, dipersilakan. Silakan. Awak iko sajo, Pak. Tolong jago adiak awak elok-elok. Tu sajo. Sayangi inyo bantuak kami manyayangi inyo lo. Nyo pacaran naiak Honda Beat baduo, Pak. Nyo japuik ujan-ujan adiak awak, wah. Bakarajo? Ndak. Ndak ado karajo ko doh. Tibo-tibo baralek yo. Sia nan baralekan awak? Bang, alah, Bang. Apo nan alah dek kau? Kau nio jo pacar ko. Lalok je karajonyo. Awak saba riko tu. Ang dek nio harato apak den se, iyo kan? Iyo. Iyo, cek, Pak. Kau, Pak. Ah, di ma kampuang, Dek? Kampuang Suliaia, Pak. Suliaia. Apo suku? Suku Caniago. Caniago. Kalau Adek? Sungayang, Pak. Sungayang. Apo suku? Melayu. Eh, Melayu. Kami Melayu. Melayu. Tapi bedo, Pak. Alhamdulillah. Kalau samo babahayo. Batua. Bisa Pak mulai kini, Pak? Insya Allah bisa. Kaba baiak ko harus awak jalankan lewat adaik yang dima awak sabuik. Acara kini ko baralek. Karano baribu nan dak lipuah, jajak nan dak ilang. Sing jenenge urip wis bebarengan, ora ono dhewe-dhewe. Sing jenenge urip kan kudu wang sinawang, ra ape sing delok kowe apik, kowe apik, sing elek kowe elek. Anggriak numpak perahu layar, ing dino Minggu ke pariwisata. Lanjut, Pak. Alhamdulillah, pagi ini kita sudah berkumpul untuk menjalankan acara yang sakral. Langsung, Pak. Insya Allah, Pak. Silakan. Saya nikahkan adik kandung saya. Saya nikahkan adik kandung saya. Ah, kok lah sah baru lega perasaan, sadoalah saraf-saraf tu terbuka. Mulai beko malam, weh. Bisuaknyo baru pesta baralek lai kan. Eh, seru lo. Jadi tu bafoto dulu, bafoto lo. Baru makan. Baru makan. Ah, wah, baralek wah, makan. Tambah sayur sikit lah. Ah, lah, lah, lah. Basah bana tu mah. Bafoto, bafoto, bafoto. Nan samba lalu jo. Cuman kalau masalah foto, ayolah fotografer nan paliang marasai di tampek baralek tu. Baa ka indak nan difoto mah di iko ah. Eh, baa pita, baa pita ko. Den ado lah iko yo bana, yang den nanti-nanti bana dapek juo akhirnyo. Rancak kan? Alhamdulillah. Apo? Pisang dibalah duo jo kapak. Onde. Bu, alah, apo bariak-ariak ko, ah? Bafoto deh, Bu. Dari tadi aden manunggu. Apa gaya? Eh, Bu, mau tajo, ah, rapi-rapi tagak dulu. Biasa-biasa sih, teh. Rancak sih, yo. Yo, tapi lah rancak lah dari salon, yo. Dari salon, ingek tu dari salon. Ah, dari salon. Jadi, Bu. Jadi, Bu. Iyo, maaf. Ingeknyo dari salon, tadinyo biaya salonnyo 150, aden 350. Tapi lah, Bu, foto ade. Jadi, ko lapas gayanyo. Ah, kasih Ibu, kasih ko, Teteh. Kasih ko. Ayo. Siko. Jauah bana Ibu tambah, Bu. Tu kama lai? Ah, kana kasih lai. Ka siko. Ah, tu balabiahan Ibu tambah, Bu. Wah, ama atur-atur urang ko. Iyo tu biar rancak, foto tu diatur. Yo di ma marahnyo? Situ, Sen. Siko, Den. Jangan lari Ibu ka situ, salah Ibu lai. Tu mah dempet den jo samo siapo, samo si Santi ko nyo. Wah, ama sabananyo ko. Iyo, ko nak niat nyo bafoto, batua. Iyo, iyo. Lai, rapi-rapi lah, Ibu. Kamera. Ah, itu nan versi gaek-gaek e mah. Alun versi nan mudo-mudo lai. Ah. Kakak, Bang, ah, rapek-rapek saketek. Ah, oke. Lihat kamera ya, senyum. Satu, dua, tiga. Gaya bebas boleh. Satu, dua, tiga. Oke, bagus. Jope, jope, jope. Eh, Bang, tolong cek, Bang. Ah, iya, iya, iya. Bang, Bang, kuat ya, Bang. Eh, iya, Bang. Oh, iya lah, Bang. Eh, ah, Bang, Bang. Sekalian lah, Bang. Mana ya? Bang, tolong ya, Bang. Iya. Bang, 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 Bang. Ah. Bang, iyolah, ciek, Bang, ah. Iyolah. Iya. Oke, siap. Satu, dua, tiga. Ah, gaya bebas. Satu, dua, tiga. Tapi beda carito kalau seandainyo tamu yang datang tu mantan. Ini bola tiang. Biasonyo, kawan. Lalu tu sakit. 7 tahun samo-samo. Kemudian salah. Biasonyo mah. Banyak jodoh, jodoh banyak dunia, ulai. Capek lah. Capek lah, takuik den, bah. Tahan, saba, ikhlaskan kalau emang itu jodohnyo. Ma panjang caliak den, Dang, biaso sadonyo. Makan lah, lai. Ko makan den, ko nampak adang ayam den nangguang. Makan lah tu, lubang tu, anu abih lah. Batua tu mah, jan panjang bana mancaliak. Kamari painyo ah. Lah, salam baliak lah. Lah, sekalian foto. Ah. Hah? Foto. Foto? Ayolah. Lah, lah, saya takuik den. Lah. Ayolah. Ayolah. Lah. Selamat ya. Selamat. Makasih, makasih, Bang. Makasih. Makasih, Bang. Dah. Dah. Roda tiga, Kika. Siko dah. Ndak tahu doh. Ndak tahu cek kau. Nyo pacar den. Caliaklah anak si Mar tu ah. Ko jadi nyo bantuak ajo tu ah. Caliak tu ah. Iyo, Kak. Itulah den kecek tadi, jan tibo ni babaok lo paja. Dulu den tadinyo. Capek lah pulang, Pak. Dan tampek baralek acok bana jadi lahan gunjiang samo ibu-ibu ko. Ado se nan nyo gunjiangannyo, salah si urang dolahnyo. Si Rudi ko dek kau, bisa-bisanyo nyo baralek. Itu bisa urang baralek, emang ndak buliah urang baralek? Yo buliah baralek, cuman lah karajo, iko nyo ndak bakarajo. Iyo, dari ma mato nyo ndak karajo? Tahu lah. Tahu lah ma lah inyo. Betul. Apaknyo se ndak lo bakarajo tu. Sampai ka apaknyo bagai ama tahu. Baa kok bisa tahu se ama ko? Nyo mantan ama. Ah, iyolah sudah. Sagalo buruak pokoknyo ama caliak di siko ndak ado nan rancak tu. Dari keluarganyo pun buruak lo sadolahnyo. Kadang ado urang beko mah. Untuang lai pelaminannyo lai rancak. Iyo nak mah, pelaminannyo dari awak jalan ko tadi sampai ka dalam rancak. Rancak sadolahnyo. Nyo dek pakai Mega Pesta Wedding Ozinegerer. Organizer. Orgiziner. Or. Or. Ga. Ga. Nizer. Nizer. Organizer. Zengorener. Makan siap lah mah. Cateringnyo lamak lah kecil. Sabanta lah dulu kau ko. Caliak ko samewah ko ah. Di ma nyo dapek karajo, korupsi nyo mah. Iyo, dari itu dong mah. Siapa tahu dapek sponsor. Dapek sponsor. Kau bisuak harus di Mega ko lo, di. Jadi, jadi sponsor mah. Mega Pesta Wedding Ozineger. Organizer. Ozineger. Organizer, geger. Aduh. Baralek ndak akan lengkap tanpa orgen, dan orgen pun ndak akan lengkap tanpa pargoy. I just wanna go out tonight. Put me on a flashing light. Oh, let me go this house tonight. Pargoy ko emang sadang rami bana, sadoalahnyo. Tapi mode tadi tu rancak pargoynyo di panggung, sopan, walaupun buka sandal. Dan sampai pargoy ko nyo joget sampai ka, ah. Yang paliang sero pas ado orgen tu adalah mancatat namo urang untuak inyo manyanyi. Sia yang akan manyanyi? Baik, Bapak dan Ibu yang ingin bergabung bersama kita, ingin menyumbangkan suaranya atau yang mewakili, disilakan. Atau ada yang ingin menyuruh temannya untuk nyanyi, toh disilakan ya tulis nama pada cari kertas. Kita tunggu ya. Kita menghibur. Iya. Oke, disilakan tulis nama pada cari kertas. Ayo, Bapak Ibu siapa? Oh, ini iya. Ada nih. Oke, silakan. Halo Uni deh, elok-elok lah Uni jalan. Tolong disabuikan iko yo. Oke, Uni. Nah, iko langsung awak sabuikan sia ko ni? Suaronyo rancak. Suaronyo rancak. Rahasio. Oke. Uni, tunggu sabanta yo, Ni. Kita panggil langsung urangnyo, Uni. Langsung saja kita panggil. Siapa ya? Uni Imar. Yang ma Uni Imar? Ambo. Oh, Uni. Sia tu magiah ambo. Oi. Astagfirullah. Yo, Uni Imar langsung naik ke panggung. Iya. Oh, Uni. Kok namo awak dipanggia ko, astagfirullahalazim. Ambo kan ndak pandai manyanyi doh. Ambo nyanyi dah. Iyo, Uni. Onde, janlah dipaso-paso. Turunlah Uda dulu. Deh, amak ndak bisa manyanyi, sia nan apo anak amak ko, magiah-magiah tahu dah amak. Doh, aduh, se. Dia biaso. Tanpa undangan, dirimu kau tinggalkan. Tanpa putusan kau buat ku merana. Makasih kawan-kawan yang lah nonton Pacah Paruik 30. Alhamdulillah, awak bisa bakumpua samo kawan-kawan wak. Awak ndak main doh. Oh iyo. Patang ndak main lo doh. Kini ndak main lo doh. Baa tu, labiah parang tu awak. Kalau labiah kok, ambiak baju ko lah. Ambiak lah awak. Gek. Mangga. Terima kasih untuk kawan-kawan dan saudara-saudara yang menonton Pacah Paruik 30. Terima kasih, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Terima kasih untuk Uni Mega Pelaminan, mantap, keren bana ko nia. Dari cateringnyo mantap, dari orgen-orgennyo, ih, padampuang sabulan begini langsung. Terima kasih untuk Realis yang telah bekerja sama untuk dekor pelaminan. Sampai bertemu lagi kawan-kawan yang tercinta di Pacah Paruik selanjutnya. Keep support lokal Minang. Minangkan Indonesia. Tanpa putusan kau buat ku merana. Tanpa putusan kau buat ku kecewa. Kalaulah ado masalah, ijanlah dibao susah, antah nonton. Kamera roll, ready. Urang di sagala gadang, kalian sama. Pacah Paruik 30. Lucu, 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 lucu. Ayam baru dah. Cut. Tahan, tahan, tahan. Roll, action. Alhamdulillah, Untuak makan siang. Siap makan siang maksudnya. Itu dulu. Tu siap makan. Tu siap makan. Ada ibu-ibu kompleks. Tetap tegus, selamat datang. Silakan masuk ke dalam.